Dans une vallée oubliée du temps, au pied de hautes montagnes bleues, reposait un petit caillou gris. Il n'était ni éclatant, ni lisse, ni remarquable. Simplement posé là, parmi des millions d'autres, il semblait destiné à rester immobile pour toujours. Le caillou n'avait jamais connu d'autre vie que celle de la patience. Les saisons passaient, les pluies l'effleuraient, les vents le contournaient, les oiseaux se posaient parfois tout près, mais jamais rien ne le bougeait vraiment. Il observait silencieusement le monde changer autour de lui, acceptant son existence humble sans poser de questions. Un jour, pourtant, une pluie différente tomba sur la vallée. Ce n'était pas une simple averse, mais une pluie insistante, puissante, qui fit gonfler les ruisseaux, déborder les berges et creuser des sillons dans la terre. Le caillou sentit, pour la première fois, une force le pousser. L'eau, s'infiltrant sous lui, le souleva légèrement, comme une main timide l'invitant à bouger. Il résista, par habitude, par peur, par inertie. Mais la poussée devint plus forte, plus insistante, jusqu'à ce qu'il se détache enfin du sol. Emporté par le courant naissant, le caillou roula maladroitement, heurtant d'autres pierres, glissant sur la boue fraîche. Chaque mouvement était une surprise, une douleur aussi. Il avait cru que la stabilité était une bénédiction, il découvrait que le changement était une épreuve. Au fil du torrent, le petit caillou fut ballotté, secoué, parfois même englouti. Il perdit des éclats de lui-même contre des rochers plus grands. Il se sentit diminué, brisé. Pourquoi me forcer à quitter mon endroit ? Pensait-il dans le langage muet des pierres. Pourquoi m'arracher à ce que je connaissais ? La rivière naissante ne répondit pas. Elle chantait simplement, avançant sans retour, sculptant sans regret. Les jours passèrent. Le caillou, fatigué de lutter, se laissa porter. Peu à peu, il s'habitua au tourbillon, au choc, aux longs moments de glisse silencieuse. Il apprit à rouler sans crainte, à épouser le courant au lieu de lui résister. À mesure qu'il avançait, quelque chose changeait en lui. Sa surface, autrefois rude et anguleuse, devenait plus douce, plus polie. Ses arêtes tranchantes s'arrondissaient, ses blessures se transformaient en cicatrices lumineuses. Un soir, alors que la rivière s'élargissait sous le ciel orangé, le caillou aperçut, pour la première fois, son reflet dans l'eau tranquille d'un bassin. Il ne se reconnut pas immédiatement. Il voyait une pierre lisse, harmonieuse, marquée non par la brutalité, mais par la patience. Il comprit alors que ce qu'il avait pris pour des pertes étaient en réalité des transformations. Chaque éclat arraché, chaque heure subie l'avait façonné, l'avait affiné, lui avait donné une forme nouvelle. Et dans le bruissement léger de la rivière, il entendit un secret ancien. Rien ne reste identique sous le souffle du temps. Ce qui lutte se brise. Ce qui accepte se transforme. Porté par la rivière, le caillou poursuivit son chemin, découvrant un monde qu'il n'aurait jamais soupçonné depuis son ancien repos immobile. Il glissait désormais plus aisément entre les courants, roulant parfois sur le fond de gravier, bondissant sur les rochers immergés et se laissant porter dans les eaux calmes où le ciel se reflétait en miroir. Chaque passage, chaque rencontre avec la rugosité du monde adoucissait un peu plus sa forme et allégeait son cœur. Un matin, la rivière ralentit son cours. Elle s'étendit en un large méandre bordé d'herbes hautes et de saules inclinées. Le caillou, entraîné jusqu'au bord, se reposa un moment dans une crique tranquille, bercée par le va-et-vient doux de l'eau. Là, il rencontra d'autres voyageurs du courant, des brindilles, des feuilles mortes, de minuscules branches brisées par le vent. Tous racontaient, dans leur silence, des histoires de lointains orages, de naissances au sommet des montagnes, d'anciens arbres abattus par le temps. Le caillou comprit qu'il n'était pas seul dans ce voyage. Chaque élément dérivait, se transformait, trouvant sa propre manière d'exister à travers le mouvement. Un jour, une grande tempête s'abattit sur la vallée. La pluie fit monter la rivière jusqu'à faire rugir son lit. Les eaux, sombres et puissantes, entraînèrent le caillou plus loin que jamais. Il plongea, roula, frappa contre des pierres cachées sous les flots furieux. Chaque choc résonnait dans son être comme un coup de cloche sourd. Il aurait pu se briser entièrement, disparaître en éclats. Mais au lieu de cela, il se laissa faire. Il se fit souple, docile sous la force immense, acceptant d'être porté là où il ne comprenait pas encore. Lorsque la tempête se calma enfin, la rivière retrouva son murmure apaisé. Le caillou, plus petit, plus lisse encore, émergea doucement, déposé sur un banc de sable doré. Il resta là quelque temps, séchant au soleil, savourant une paix nouvelle. Il comprenait maintenant que la violence du changement n'était pas une punition, mais une main rude qui sculptait, modelait, préparait. Chaque éclat perdu n'était pas un amoindrissement,
mais une libération de ce qui n'était plus nécessaire. Une brise légère fit frémir les herbes autour de lui. Le caillou écouta. Même l'air semblait chuchoter. Avance, continue, deviens. Alors, quand la rivière reprit doucement son flux habituel, le caillou se laissa glisser à nouveau dans l'eau, plus confiant que jamais. Il n'était pas perdu. Il était en chemin. Et dans ce cheminement silencieux, il découvrit que le voyage n'avait pas pour but d'arriver quelque part, mais de devenir pleinement ce qu'il était destiné à être, une partie du mouvement éternel de la vie. La rivière poursuivait son chemin, et le caillou, roulé par ses bras patients, descendait lentement vers des terres nouvelles. À mesure qu'il avançait, les paysages changeaient. Les montagnes escarpées s'éloignaient, laissant place à de vastes plaines dorées sous le soleil. Le caillou passa sous des ponts de pierre, effleura les racines immergées de grands arbres, frôla des herbes aquatiques qui dansaient doucement sous la surface. Il croisa des carpes paresseuses, des écrevisses furtives, des libellules posées comme des bijoux sur l'eau. Chaque rencontre lui rappelait la même leçon. Tout ce qui existe se laisse transformer, tout ce qui vit suit le courant du changement. Rien ne reste immobile sans se faner. Un matin, la rivière déboucha sur un marais immense. Là, l'eau ralentissait encore, s'étalait paresseusement entre des îlots de roseaux et de joncs. L'air était chaud, saturé de parfums d'herbe et de terre. Le caillou se retrouva presque immobile, enfoncé à moitié dans la boue douce du fond. À nouveau, il goûta au silence, à la suspension du temps. Mais cette fois, ce n'était plus la peur de l'immobilité qui le retenait. Il savait que le repos faisait aussi partie du voyage. Durant ses jours de pause, il observa les grenouilles chanter au crépuscule, les étoiles se refléter sur la surface noire du marais, les hérons marchaient lentement sur leurs longues pattes fines. Il comprit que l'action n'était pas toujours nécessaire, que parfois il fallait simplement être présent, respirer avec le monde. Puis, un jour, sans prévenir, un courant plus vif le saisit à nouveau. Une brèche s'était ouverte dans le marais, creusée par des pluies abondantes. La rivière reprenait son élan, guidant tous ses enfants vers une destination inconnue. Le caillou, soulevé doucement, se remit en mouvement. Il roula sans heurts, porté par une eau tiède et claire. Plus léger qu'autrefois, plus rond, presque lisse, il glissait sans effort. Il passa près d'une berge où un vieux pêcheur méditait, la ligne oubliée entre ses doigts. Le caillou perçut, dans son immobilité attentive, une paix profonde, semblable à celle qu'il sentait croître en lui. La rivière s'élargissait encore. Les berges devenaient plus basses, les arbres plus rares. L'air se chargeait d'une fraîcheur nouvelle, d'une odeur salée. Le caillou sentit au fond de lui un frisson d'intuition. Il approchait d'un lieu plus vaste, plus ouvert que tout ce qu'il avait connu. Il ne savait pas ce qui l'attendait, mais il n'avait plus peur. Chaque pas, chaque roulis l'avait préparé pour cette rencontre. Et dans le champ grandissant de l'eau, dans la lumière éclatante du ciel ouvert devant lui, il se laissa aller avec confiance, prêt à devenir ce qu'il devait devenir. La lumière devenait plus vive, et la rivière s'élargissait encore, jusqu'à devenir un vaste fleuve. Le courant était puissant mais régulier, comme un souffle immense guidant tout ce qu'il portait vers une destination invisible. Le caillou roulait désormais avec aisance, accompagné par des troncs d'arbres flottants, des bancs de sable en dérive, des algues ondulant comme de longues chevelures sous l'eau claire. Le bruit du monde semblait s'éloigner, laissant place à un silence immense, empli uniquement du murmure continu du fleuve. Puis, un matin, après un dernier méandre, le caillou vit l'horizon s'ouvrir devant lui. Là où la terre semblait finir, l'eau s'étendait à perte de vue. La mer. La rivière, dans un dernier élan majestueux, se jetait dans l'océan. Le caillou sentit le changement avant même de le voir. L'air était plus frais, chargé de sel et de liberté. Le vent, large et ouvert, chantait une musique ancienne et sauvage. Quand il entra dans l'eau salée, il fut soulevé une dernière fois, comme porté par des bras invisibles. Il flottait presque, allégé de tout ce qu'il avait été. Il n'était plus simplement un caillou transporté. Il était devenu mouvement, flux, partie du grand cycle vivant. Il n'avait plus peur d'être emporté loin, de disparaître, de se transformer encore. Il savait que tout ce qu'il avait traversé n'avait pas été une perte, mais une naissance lente et patiente. Dans les jours qui suivirent, il se laissa dériver doucement dans l'immensité. Parfois, il se déposait sur une plage de sable fin, puis repartait avec la marée. Parfois, il plongeait au fond, roulait sur les galets, explorait les profondeurs mystérieuses. Il rencontrait des coquillages nacrés, des étoiles de mer, des algues dansantes. Chaque chose, chaque être, racontait une histoire de voyage, de transformation, d'acceptation.
Un soir, alors que le ciel se teintait de pourpre et que la mer semblait devenir un miroir infini, le Caillou se posa sur un banc de sable, juste au bord de l'eau. Là, il s'immobilisa. Il n'éprouvait ni impatience, ni attente. Il savait que le mouvement reviendrait, que la mer le reprendrait bientôt, que le voyage ne finirait jamais vraiment. Mais pour l'instant, il pouvait simplement être un fragment du monde, poli par le temps, ouvert à l'infini. Et dans le grand silence de l'océan, bercé par les vagues, le Caillou comprit la dernière vérité. Devenir rivière, devenir mer, devenir monde, c'était toujours, silencieusement, devenir soi-même.